Sangrong salo Hejamara Sumli sub-zonal ni bisingo khopjak Sunaikami amchaio Sumli Valley T10 cricket match chengwi rwjakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Biswaketu Debbarma tei EM Rabindra Debbarmano khobwi committee ni kubun adongrok. Pandani puilano manjaknai narwairokno risa kanrwi borom yapharmani bisingtwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo asalni T10 cricket match no chengwi rwkha EM Rabindra Debbarma. Asalo kwbangma bororokno thwngmungo participate khlaimani nukjakha. Aboni yagulo asalo thwngnai tei thwngmungno twiwi dalbidal koklam sawi khwnarwkha Montri Brishaketu Debbarma tei EM Rabindra Debbarma. Khatung ni bisingtwi phano chini jara oro thwngna hwnwi phainairok, nokno bo belai khe belai khe hambai ma rwo, nokni bwkha belai kheno kuar kwthar, norok kaham khe thwngnani bagwino phailaijak. Thwngthani kebo paio, kebo cheno, abono niyom. Ek loge, ek loge jotono jidiya. Hai phano khelani je oro je kiching kamai je tongmani, aboni bisingo chwng chini discipline bo tongo, khelani rules and regulation bo tongo. Aborokno jotono chwng maniwi kaham kai chwng tini o khelano khlailainani dorkar. Ang asa khlaio, o khelani bisingtwi kwbangma siklarok chini tabukni o jora mol hamya o lam kwrwi tongnairok, borok bo naiwi belai khusi wngnai, borok bo lama kaham o phainai norok hai kheno. Omo hai kheno kaham khe borok bo thwngnai. Ebong chwng teibo koboknai oboni bisingtwi joto siklarok omo hai khelarogo naiwi bongni bwkharok teibo bachanani wngthung, teibo kaham khai o khela thwngnairokno bo chubanani wngthung. Haino hai teisa o khela committee no hambai rwui kisa kok samani oro paikha, jotono hambai. Jinai main bo wngkha chini takhuk Prabhat Debbarma. Lai thangnai salo bo obo hai kheno bini twidulmung baino o jagao omo hai khela rok wngwi tongo. Naharmung kaisano je chini tabukni generation, chini siklarokno lam koromani hoite chwng kateri tubunani thwngmungni bisingtwi. Abono thwngmungno chwng belai kheno importance rinani nango. Porimani logi logi o chwng thwngmungo bo omo hai kheno nojor riwi chwng bwskangni salo teibo chini o jagao team kwbang khlaiwi chwng teibo naithothok khela khlai manani wngthung. Tang hwnkhe chwng sai mano khela emon ekta manwi o jagao chwng joto pogwi thango. Nini attiyo sojon, politics, bebakno pogwi thango, jephuru khela choliwi tongo. Even bhai bun, chwng bhai bun porjonto khela choli phuru hwnkhe chwng walalai masio. Karon chwng jidina nangnai, kaisa team, o je team work, o team o chwng je thansa tongnani nango. Abono chini o khelani bisingtwi chwng abono proman nugo. Je abo natural, je khela no emon ekta platform, je platform puila thansani mari no chwng nugo. Khe obono je miya bo chwng saimano madhyamik tei 12 ni result rok rikha. Chini amchaini school rok ni result rok bo tulonamulok kaham no wngmani chwng nugwi tongo. Bisi brum brum ni haino taklai bo chini Simna amchaio kwbangma school no 100% pass wngkha. Aroni bisingo chwng saimano je chini Tipra Academy School bono jotoni o jagao chini khoroksa student porinai, bo khoroksano chini Simna amchaio. Mane Simna amchaini school bisingo bo khoroksa distinction mankha 96.5% something. Khe bono bo chwng belai kheno hambai yapharo chini Simnani wngwi bo khoroksa 96% manwi. Agartala o poriyawi, kamio poriwino bo tini obo hai khe buma buphani mwkhang tei chini chwng Simnani borok wngwi chini mwkhangno chwng rimani bagwi bo belai hambai. Tei chini Our Lady rokni result rok bo kahamno o jagao chwng saimankha. 23 jona exam rimani bising 22 jona first division pass wngjak tei khoroksa second division. Lephungani simi Somrini kokthum, Chini Khorang.